icyo umutima ugutura. Iyo aba kunezerwa byari umuntu yari kuba wowe. Iyo aba ubwiza bwari ubuzima nari guhitamo kwibera mu buzima bwawe. Kumarana igihe nawe simba indangamira sinduhe. Umutesi waturanye mu batono wanogeye wamutera imboni. Iyo uteze urugori ruhamana ingoga. Nshimwa kwisigwiza impundu. Aho impundu zivuga muzogi w'uruhanga ruteze nk'ubusho. Ubu niyiteye imbabazi agatsinda bakonka ineza n'urugwiro wigirira. Mbere usara urusori ku ruyange wagenda ukagenza imico myiza. Rudatsikira uteze amaboko. Rutera imbabazi w'ikenyeye inkanda. Rudahogora ihogoza ryo mu basindi. Igikara cyawe gisumba bihuga imuhango. Amaribora arengura akagenga ibitugu. Uw'imbavu ndende ziturwa amashyo. Uzira ntazikureho ingori ndamutse ishorewe n'umuzinga w'ubutwari. Ndarimba uyinkera biguhorana ubuto mu bitesi. Ibigwi byawe bizaguhame. Horane mu mwarusize ubunyambo.